Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Gina, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kani Lovely Rose, kastamoten kani Salvador Jr. Viray, ni Leonora Bautista. Belated happy birthday ti asawak ani Armando Imbat, iti Solano, Nueva Vizcaya. Kablaaw, naggapu kani Ana Jean Gaho Imbat, iti Singapore. Shout out kadagiti kakabsat ko, isu da Jomar, Elmar, Romel kan Jennifer, kan kadagiti naganak mi, Elmer kan Marcela Indong. Kastamoten kadagiti duang anak ko, isu da Jaisel kan John Jacob, kan iti asawak ani Jomar Sayo, from Maricel Indong, iti Aurora, Quezon, Nueva Vizcaya. Makablaawan pa'y ni Jaime May Lungod, kan makabkablaawan ni Risa Gaybon Ngasaw, akanayon nga agdengdengeg iti daytoy a programa. Makablaawan pa'y ni Jackie Claro, iti Hong Kong, ni Novelin Kujamat, iti Hong Kong. Makablaawan pa'y ti family Maburang ken Medina, di Talingo, Solano, Cagayan Valley, from Ronald Medina. Shout out iti kapis iti pusok ani Dexter Rivera, kanda gitay doang nga anak ko, isu da Jet ken Jade, dita Dupax, Nueva Vizcaya. Makablaawan pa iti happy birthday ni Ate Rona Deres. Shout out met kadagiti nayat nga agdengdengeg iti dayta programa, da Tatay Bito ken Nanay Helen. Kastamat dagiti kakabsat ko ani Ronron Jr., Juvelin, Jonaline ken Marga. Kastamat dagiti anak ko manang ni JM dita Daraguran West, San Mariano, Isabela. Nilakay ko Jart dita Kurareng, Alcala, Pangasinan. Tilumboy family ken Novida family. Tinagkablaaw ni Pretty Mary Palataw. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Gina. Dear Manang Emmy, awagan naklatan itinagan a Gina. Daytoy ti kayat ko nga iyawag yu kanyak, tapno saan unay a maibaskag ti kinataok. Amok ang makaibati dayto iti adal kadagiti naayat adumdumngeg iti programa yo. Di makalak iti poder ni Lolok Manang Emmy, gapo ta nagsina dagiti dadakkel ko, kat agpadadan nga addan sa bali a pamilyana. Iso akinay kayat kon tinagnaed iti ayan ni Lolok, ngem iti ayan ti pamilya dagiti dadakkel ko. Jakon intuloy tinagadal manang, gaputa mas kinay kayat kun timangged sagpaminsan. Sagpaminsan kunak manang, taawan ti permanente at trabahok, gaputa na esemak iti happy ako nada. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agtawanak paylaeng ti bainte, kapigpigsaan idi ti pannakibarkadak. Ay naapawok, apay ngay takala nga sumangpag parbangunan. Naimbag nga oras yun, Lolo. Pasensya ka yun. Nagkasangay nga minti may sagayam ko. Kat ada happenings iti balayda. Namin ano na binagaan ka, asaan ka nga gaw-awit italanganin nga oras. Bimbal palasangan ka pa'y matngarong. Sapay nakainom ka pa'y. Di kay agdanag, Lolo. Kabalak na salak ni Banti Bagik. Naalas akitaan ti balasang akasta ti aramid na, Gina. Pagtandanagan nakakanayaw. Sorry, Lolo. Pasensya ka yun. Jakmat ngamin maliglikan dagiti gagayam ko. Amuyo mo't dayta.
Saan ko mat ngay pagbagalik-likam dagiti kagayim mo, apaok? Ngampilyam kumamot dagiti nasaya at agagayim, Sana dagiti mangisong-songkan ka, iti madi nga aramid. Owen, Lolo. Sige, maturog ako na. Maulawak ngamin. Mala, ingka nga rodan iti silid mo ta maturog ka. Tanay, parbangunan. Imbag man ta nagbakasyon ka dito yung lugar tayo, Medi. Nabayag mo ta saan ka nagawid, Ay na, kasanumot namin katado ti trabaho. Kanayon kami abisi ti restaurant ta pagpapaayak, girl. Kasta ka di? Imbag ka pa mayat sa ti trabaho medyo syudad. Naku namon. May sa ako na supervisor iti pagpapaayak ka restaurant, friend. Medyo narigat tado ti trabaho. Ag-supervise namin kadagiti trabaho iti restaurant. Masapol kita no nasayaat mo't lang ti serbisyo nga ipapaayda kadagiti customers mi. Katagpainom ka nga rodon taasensado ka mo't gaya man. Sana kas kada kami pinanawam dito yung lugar tayo. Kastoy lata ti biyag mi. Awan asenso. Ay na, sika talaga. Aging kakadiita kat naasam ka pa lang iti happenings? Iti jamming? Kung nagbaliw kan, friend. Si Kamat, parte daytan di pa nagbiag. Amo matibiyag mi dito yan. No da trabaho, nasayaat. No awan, pasensya. Awan nga minti permanente master kan dito Puro sideline. Apay, di mo ka di kaya tagtrabaho iti syudad? At kasapulan ti restaurant a pagpapaayak iti kanayunan a servidora. Ado nga minuna iti customers mi, isong agkurang ang dagiti servidora. No kayat mo, isirek ka. Ha? Kabaulak nga tati trabaho, friend. Ang mga narigat. Awan experience ko iti kasta trabaho. Gina, awan mat ka, tinalaka trabaho. Amin, narigat iti damo. Nga mo talagang interesado ka, nalaka lang nga masursurong, friend. Talaga, Medi? Wiz! Siyak tupay. Nang rugya ka kaswaiter. Kita amat, may sakita na supervisor. Gagat kan anos lang ti kasapulan. Kasla kayat ko, friend. Padasag sa ngagpaiso. Ay, saan mo padasan? Aramidam. Tutal, adak mo tamang bayabay kan ka. Panunuto man na imbag. Tutal, makalawas ti bakasyon ko. Siguro mat, nakapangad ng kanton sakbay maungpot ti bakasyon ko, my friend. Nay, apay, itaman payasan ka arumwar, apawk. Itay palapal-paliiwan ka. Kasla na unag mo ti pampanunutam. Lolo. Anya ka diday ka, Gina? Nagbakasyon nga ni Medi agayam ko, Lolo. Malagip yung kadipay ni Medi. Diyan ngay barkadak idi anapan ng gad idi syudad. Ay, wan! Tay anak ni Kakang Basya. Amok apok. Naimbag man ta nakabakasyaw. Nabayag mo ta sana nagaw-awid na dyan nga ubay. Kumusta mo ngay? Mayat ka no ti trabaho na di syudad, Lolo. May isa itan a supervisor ti may sa adakkel a restaurant di syudad. Kasta ka day, apok. Ay kat nagsaya atin ngay. Ada ka no nga rod bakante iti pagpapaayan na, Lolo.
Kat al-alo ko yan nagtrabaho mo iti ayan na restaurant. Isungarod day ta ti pampanunutak. Ay, may isa nga oportunidad daytan apok. Saan na si ka tinagsapol iti trabaho? Trabaho ti masidag kan kababaan kan ni Mede agayamaw. Anya ti panagkunayo, Lolo. Kabailak nga ta ti trabaho ijay? Sigurado na ita. Si Kapay, nagagat kamot kahit. Kan may sa adamot ni Mede agayim mo ijay. Ngam kasano kayon ngay, Lolo? Awan ton ati kadwayo dito'y balay. Ay, nadinak panunutan, apok. Kapalakpay. Kan may sa asidagmutlat ti balay da ikit mo nga urang. Sa bagay. Sige, ibagak nga rod ka ni Medi nga interesado ak iti bagbaga na trabaho, Lolo. Sige, apok. Handa ti amom, mga nuday tanti mamagbaliw iti piyagmaw. Iso alalay ngam apok. Kandi mo liwayan ti kumararag iti Diyos. Iti kasta, kanayon nakatarabayan iti anyaman nga aramidam. Talaga? Umanugot ka nagtrabaho iti syudad, Gina? Wen, Medi, no pay ada pa nagduadok iti kabailak. Sige, umanugot akon. Oh, kasta, Nasaya da ita desisyon mo, friend. Di kagdanag, tulungan ka. Kang may sa, nasingpat ni Boss Rodrigo. Ti amo tayo iti restaurant na pagpapaayak. Sapay ko mga rod ata maawat ak, friend. Ikarkarigata kasurwon ti agbalin at trabaho kajay. Basta tulungan nak Sigurado maawat ka. Oh, syempre. Siyak ti mangirekomenda kang kanya. Oh, imposible mo ta na di nakaawatan ni Boss Rodrigo. Kaano nga rod mapantay di syudad? Inton bigat. Masapol nga agluastan nga agpasyudad. Naungputan ti bakasyon ko. Masapol nga agreport ako ni ti trabaho inton sumarunong aldaw. Oh, isagana mo dagiti arwatem. Oh, sige. Kat di kagdanag. Ada quarter sa pagnaidan tayo. Ijay kanton ayan ko. Iti kasta, ada kadwak ijayan. Iso nga isaganam amin na masapol mo, friend. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nagluwas kami nga rod ka ni Medi agayam ko iti syudad manang Emmy. Talaga nga agner-nervyosa, gaputaawan experience ko iti kasjay at trabaho. Kan maysa, talaga asa anak aseryoso iti panagtrabaho iti kalabas, taad-ado ti panagpaliwawang ko ngem ti panagtrabaho. Timang patpatib kerlaangan iti pakinakam ko, ket ti kaadda ni Medi agayam ko, kadwakto iti restaurant a pagtrabahwak. Dakkel gayam a restaurant ti pagpapaayan ti gayam ko manang. Iti idadateng mi iti syudad, nagdiretso kami iti opisina ni Boss Rodrigo. Ti agbalin tumeten a boss ko. Boss, isugayam ni Medi agayam ko. Ket-ket na mo ti sumrag iti restaurant. Naimbag nga aldaw yo, sir.
Kastamot kun ka. Nasaya at matakayat mo tagtrabaho dito eh. Talagang kami nakasapulan mi ti kanayunan na servidora iti restaurant. Agyamanak na maawatak, boss. Boss, siya akong timang ipasigurado. Nagagatagayim ko. Nasaya at matnukasta. Mala, makaamukan kun kuha na medi. Iyamamum ka dagiti kakadwayo. Kastamatin nga isurom no anya dagiti naskan nga aramidan na. Nang runa dagiti masapol na masurot abagan nurutan iti restaurant. Boss, siya akong di makaamukan ni Gina. Don't worry, Boss Rodrigo. Dito iti quarters ta. Amin na trabahador dito ada libre apag naidanda. Kaadwan nga min kadakwada ti taga-probinsya apadat ta. Kasta ka di? Ay, wen gayam. Isugayam day dyan ni Boss Rodrigo. Medyo damotin edad na. Ada ka din asawa na? Awan bay. Istrikto nga min ti pamilya na. Ken saan mabalin ni agasawa da, iti saan da akapuli. Ha? Anya ti kayat masawan, friend? Ada Chinese apuli ni boss. Chinese ngamin ti amana. Ngam Pilipina ti inana. Ang mamumutan, dagiti dadumani ko siyan ti akas kadakwada. Masapul akapuli damutlaang ti asawaan da. Apay marudasan ang asawa ni Boss Rodrigo. Marites, mala, ibagakin ka. Ada iti nagbali na kaayan-ayat na. Ngam, saan da ngami nakapulian? Inlimod da ti relasyon da. Ngam, iti natakwatan ti pamilyada si ka. Ay no, saan da ngay manugot? Aging kay di saan nakabailan ti babae ti trato da ken kuana. Iso aday chay, in-break na ni Boss Rodrigo. Ay, nagliday mo ti love life ni boss no kasta? Yes. Naimbag nga road girl ta naka-move on mo tlaan. Makitam itan nga umisip. Saan nakas idi akanayo na malmalday. Dumtang tumatlaang ati babae at talaga para kan kwa na. Ken naswerte unay day ja babae no bilang laang. Hello, Lolo. Kumusta kayon? Ay nasaya at mag-abok. Si Kangay, kumusta trabaho di ta syudad? Okay mat, Lolo. Nasusuro kong ti trabaho, kan again enjoyak. Naragsak dito ayan ti trabaho, Lolo. Di mo baybayan ti bagim apok, Wan, Lolo. Uray da kayo, Di kayo unag bambanog. Awanak amang taripato kada kayo. Apaw, di nakpagdanagan. Kan kanayon nga umay niikit mo nga aureng. Pasaray umay nakikan iti kanag, iso asanak naglutlotaw. Nasayaat mo to kasta, Lolo. Saan akong nagdandanag may papan kada kayo. Nagrigat gayam ti maya dayo, Lolo. Mailiw akong kada kayo. Basta agsingsingpot ka di tapok. Di mo aramidem dagiti sigod nga aramidem dito'y iday, Namnamaan nyo day ta, Lolo. O sige, umawag ak tumanan. Aganad kayo dita, Bye!
O anya, friend, okay ka kadilaan? When friend, kabisado kong ti trabaho. Katagyaman akan ka Kan kastamot ang dagiti dinanon ko dito akatrabahuan ta. Kanayon da nakaalalay kanya. Nagsisingpot da, friend. Siyempre, dahil tangamin tinyo na iuna ni boss. Ti pa nagtitinulong tapno maaramid anasaya ti trabaho tayo. Kaya't na, agtrabaho tayo akas may sa pamilya. Talaga nagsayaat ni bossingan niya. Ay, wan gayam, friend. Rumor taman mo tinton rabi Kasla, mamiss ko mo tan ti agjamming. Okay lang. Sana ka na yun, ha? Kan saan na kasitar aramidem idi probinsya. Wen, kasla pang paikatlaang iti bannog. Basta naragsak kayo doa dita Anya ti madamag. Boss? Ay, boss, ni Gina ngamin. Agaw-awi sa rumor into na rabi Sa dino ti papanan nyo? Saan mi pa'y nga mo, boss? Kan ni Medi mo ti makamo kadagiti mabalin na papanan? I know a place. No kayat yo, sumurot kayo kanyak. Kababain mo't, boss? Boss, sigurado kayo akayat na kami akadua? Kan itaman pa'y akayat yo ti rumor iti rabi boss? Para ka ni Gina. Amang ano ko na inaasaan ta akayat nga ipasyar. Ay, saan mo't, boss? O sige, na okay kada kayo. Mapantayo iti ibagbagak a lugar. Kalpasan di trabaho yo inton rabi Naklaat kami iti singasing ni Boss Rodrigo manang Emmy. Uray tigayem ko ani Medi, mas daaw, ta saan mo't kano asigod akas jay ni Boss Rodrigo. Iti day di arabii nga ipapanmi iti may sa adisente a bar, ijay ko anaam-am mo iti husto ti boss ko. Simple a tao, natakneng, ken nasingpet. Ado mo ti dinamag na maipapan kanya, iso adandani na istoryak kankwanan ti si bubukal a kinataok. Mariknak akasla aday paspasi mo daag na iti day di arabii, ngam inyaw awan ko manang, gapo tamabainak. Napasarunwan pa'y ti irurarmi iti rabii manang, ngam ad-adun adaras, ada kamilaengen adwa, ti agkuykuyog. Hoy, babaita. Adamadmadlaw ko kadayo ko ni Boss Rodrigo. Ada ka din nagkinaawatan niyo? Jack ilibak, friend. Kasla-kastan, ngam saan ko pa'y nga inaklo ni boss. Anya? Anya pinatararamidam nga'y babaita? Aklo ni mo ni boss. Makita ka talagang agdoyos kan kasi ka. Ay na, nagswerte ka mo tin babaita. Ngam, di mo't saan akayat ti pamilyana, ti sanda akapada iti estado iti biyag. Ti kayat ko asawan. Ay na, friend. Makaamunton ni Boss Rodrigo iti daita. Tinapatag. Ay ayatan na ka. Katkasta mo ti marikrik na para kang kuwana. Agyaman ak ta inaklon mo ti panagayat ko, Gina. Maragsakan ak unay. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka, mat. Ngam amok asandak akayat ti pamilyam. Masapol nga ilimod tapay lang ti amin.
Tinasayaat, agikat ka ni ti restaurant. Mga bangak iti may isang apartment na pag naitam. Ha? Apay asyak laang. Sana ka mabali na pumanaw iti pagtaangan mi. Ngam di ka agdanag. At dadag iti gundaway, amaturog ka kitayan mo. Di ka agdanag ha? Tamangalak iti kadwang mababaunan. Amin na ka sa pulam, ipaay ko. Saan ka abaybay, Angina? Agyaman nak, Rodrigo. Ay ayatan ka mat unay-unay. Gina, iso ni Nana Marta. Iso ti agbali na kadwang dito apartment. Naimbagal daw mo, Ma'am Gina. Kastamot kan ka, Nana Marta. Saan na nasabsabali ni Nana Marta kada kami? Nabayagan ni agserserbe ti pamilya mi. Kabagyan na ti kataluk mi jasyenda. Kasta ka di? Mga no... Di kagdanag, Gina. Mapagtal ka ni Nana Marta. Ken amuna no anya ti masapol nga aramidan na iti kaadda na ditoy. Ay, uwan, ma'am. Di kay agdanag. Kasla anak ko ni Rodrigo. Iso nga aywanan kamat akas iti panangaywan ko kenkwana. Anya ti makunam, Gina. Agyaman ak no kasta, Nana Marta. Nana Marta, si Kanti makaammo ditoy. Apay nga takas to iti marikriknak. Sladak kurang ti biyak ko. Ay, nagboring mo ton ti kastoy. Nilaang Nana Marta ti kadwak ti balay. Nimot Rodrigo, sala makaumay ditoy no saan ang makumikum iti negosyo na. Ipapain na mo't amin nakasapulak. Agbibiyaga kakasla reyna iti dayti nga apartment. Kasla birbiro kag ti sigod nga aramidak idi. Agpakadak ka ni Nana Marta. Masapul arumwarak tapno mailiw-liwag ko ti kastoy amarikriknak. Awagak dagiti gagayam ko ta agkikita kami. Masansan mo tandi kastoy apanagaw-awid mo, Gina. Tenga ti rabii. Saan ka abagat atapan? Ngam saan arumbang ti kastoy nga aramidam? Apay ayam masapula bagbaganda kiti kastana na Marta. Babaunan kayo lang ditoy. Nalawag mo tibilin kan ka ni Rodrigo, saan ka di? Asikasunak. Di na mo timbilin kan ka bagbaganak. Apakibiyangan na kita nyaman nga aramidak. Pasensya kan, Gina. Ngamdya akon kabaulan ti agilimod ka ni Rodrigo. Mabalin ka di. Dinak man butbut ngan. No kayat mo ti agipulong ka ni Rodrigo. Sige, agipulong ka. Kita at lang no asino ka data ti pilyan na. No dinak man pilyan ni Rodrigo, awan anyaman na kanyak. Ngamday to'y ti maibagak.
Sinayang mo tinapintas agasat adimtengken ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kas iti naibagaken ka idi ni Rodrigo. Saan ako nasabali iti pamilyada. Amok ti amin. Mamati analaos ti panagayatken ka ni Rodrigo. Iso a kinabailan na tinagulbod iti pamilyana para ken ka. Kalkalubak mo ti aramid mo. Tadyak kaya ta masakitan ni Rodrigo. Taamang adkit din oo. Ay. Ano niya? Payad di mo ituloy nga ibaga? Saan asyak ti rumbang a pagtaudan na? Basta ibagak ka ni Rodrigo ti amin. Tadya kon mabalin akaluban pa'y ti kastangar aramidem. Katsa paila kuma, tadi mo to pagbabawyan dagiti inararamid mo ka ni Rodrigo. Sa paila kuma. Kalpasan ang naibaga amin ni Nana Marta ka ni Rodrigo, dagiti madi nga aramid ko iti kalabas, saanan ang nagpakpakita kanyak ni Rodrigo manang Emmy. Kastamat api manawan ni Nana Marta iti apartment apag nanaadak. Awan mo't ket di tinagbalin a problema, tabinayadan amin ni Rodrigo dagiti obligasyon mi iti apartment. Inaramid ko amin na pamuspusan tapno makontak ko ni Rodrigo ngam awan tinaaramidak. Nagawidak nga rod ijay lugar mi, idi jakon makontak apulos ni Rodrigo. Aging gaan na damag ko anapan iti balasiw taaw tapno agpaimbag. Isugayam dayjay ti ibagbaga ni Nana Marta idi, asapay ko makano tadyak to pagbabawyan dagiti naaramid ko ka ni Rodrigo. At dagayam na dagsen asakit na, adi na pulos imbagbaga kanyak. Agbabawi akman, ngam naladawan ti amin manang. Addan iti sabali apagilyan ni Rodrigo. Tapno mailiwliwag ko ti amin, nagaplayak dito'y Hong Kong kas domestic helper, kat napagasatanak, iso nga aging gaita, addaak paylaang ditoy. No agkurusto pa'y ti dalan mi ka ni Rodrigo, ti Diyos laangan ti makaammo. Kat ikarkararag ko asapay lakuma, taagsubli ti sigod asalunat na, kat malasatan na tinadagsen asakit na. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Gina. Pagayam a Gina, panagkunak, naliwayam tinagtanang, idikalaat nga imalwan ti panagbiag mo, gapo ka ni Rodrigo. Sapay lakumata di nakagura iti daytoy nga ibagak pagayam ko. Nga imbes kuma nga inannadam ti simmang bayken kaagasat, nalabit ang naglablabas ka. No ibasar ko ngamin iti salaysay mo, saan abasta bagbagaan na kanina na Marta, no di na nadlaw nga aglablabas kan. Panunutom laangan ti kunana, di na kan mabalin akaluban ka ni Rodrigo, iso nga impudno nan ti amin, nga isumutten tinamkwatan ni Rodrigo asaanan ang nagpakitakan ka. Ngam anya nga rod pagayam ko, napalabasan ti amin, saanan ang maisublipay.
Saya atam laangan ti agtrabaho iti ayan mo ita, kan itultuloy mo nga inayon kadagiti kararag mo, ti maipapan iti salunat ni Rodrigo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibyan. Intun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti bagayam, anag pailingad itinagan nga Andrew, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti ngasaw, lungod, ken Gaibon family, especially Reggie Gaibon, from Riza, lungod ngasaw, ti Tabok, Kalinga, Apayao. Shout out kada Elma Rodrigo, Jose Edel, Jasmine Rivera, Arlene Tomines, ken Cheryl Repulesa. Pamilyak dita Banawang Bantay Ilocos Sur from Cathy Malana iti Hong Kong. Shout out kada Mela Reyes, Franz Igorota Abkaren Vlogs ken Bevs Dinong. Makablaawan pa iti Medina ken Maburang family from Ronald Medina. Friends ko dito'y Hong Kong, kan advance happy birthday to my son Ryan, kan makablaawan dagiti duang anak ko, Dadayan kan Nicole from Rowelin Corpus iti Hong Kong. Agaluos family iti Bangged Abra, Ilocos Norte kan Ilocos Sur, from Arnelson Agaluos. Makablaawan ni Lysel Sarmiento, manang ko Aromalin Pascual, kan Arcadio Giowo, kan anak ko ani Daniel Galasinaw from Rodalin, Ampa. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Andrew. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Andrew. Iti agdama addaak dito'y Dubai. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti naayat amang tartarabay iti daytoy a programa. Agduduma ti kapadasan may nga OFW manang. Adda naragsak, adamot naliday. Ngam ti importante, pakaadawan iti adal dagiti dumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adda akpaylaeng dita Pilipinas manang. Andro anak ko, naisagana kong dagiti arwata maamapan agtrabaho. Nakaluto akmetan iti armusar mo. Nay, apa nagsapa kayo nagriing nanang? Kabaglak mo't ni isagana amin na masapsapol ko amapan iti trabaho. Kastamatan di panang isagana iti armusar tayo. Bayam kadilatan anak ko. Kastoy ngamin ti aramid ko ide ken ni tatang mo. Nalagip yung manin ni tatang. Aging ka kadiita nanang. Napatagpailaan kada kayo ni tatang. Kalpasan ti palang panaw na kada tayo pamilya na.
Mas pinili na ti babae na nanang, numda kayo. Napataglat na kanyak ti amam. Uray nagbasol kanyak anak ko. Nasinpot ni tatang mo. Iso na laeng tadinan naliklikan day di babae. Nang runa idi binutbutengan ti pamilya ti kabit na. Kahit namati kayo umalit, itiday diyang imbagana, nanang. No talaga mo't lang nga patpatgan na kayo ni tatang. Di na kayo kumaliniputan, nga oray ti panunot na laeng. Alabay amon anak ko, napalabasan ti amin. Basta ti iyunay-unay kuken ka ha. Di mo gurguraan ti amam. Tauray no anya ti nagbasulan na kadata. Amam tulat ta. Day takit nga ron nanang. Gapo tayo sunda ama. Lisensyanan day ta tapno saan ko agurain oray pinasakitan na kayo iti kastaunay. Pakawanin nak nanang. Ngamjak may kari ajak to pulos gurain ni tatang. Anak ko. Aging gaita. Jak pulos malipatan ti rigat yo anang isakad iti panagbiag tayo. No kasano ang napaglipas na kiti panagadal ko. Iso akayat ko asubadan amin dagijay nanang. Kayat ko nga itad tinalam ay abiyag para kada kayo. Ngam panunutam kumamot ti bagib anak ko. Nahustuan kan iti edad. Panawon mo ten tapno maadaan ka iti bukod mo a pamilya. Saan da ka panunutan nanang? Basta ti kayat ko, ipaay ko kada kayo ti kinanam ay ti biyag asaan ana ipaay kada kayo ni tatang. Gaputain sukat na kayo iti sabali a babae. Andro, break time man. Saan ka kading agmerienda? Sige lang, Lena. Ado pa yung amin ti masapol alipasag. Umay kakit din. Inta pa agmerienda. Mairing pas mong tumutla ang amin dagita. Sige ka, ipulong ka ni Nana Belen. Abusom ti bagim iti trabaho. Sika talaga, Lena. Sige man langin. Ang mga naipulong na agpaiso ko ni Nanang. Kasta sana ka na yun na nakasirseryoso ka. Lumakay ka dagos no kasta. Sapay awan pa'y nobya maging gaita. Ni, apay nga anapan dita ti saritaan. Ay, umay ka man langin. Taamangan no sa dino pa'y ti pagturungan ti saritaan ta. Nay, itaman pa'y nagkuyog kayo anagawid ka ni Andro balasang ko. Ay nanana, sinigurado klaang asaan man nga overtime to anak yo. Iso nga inuray kon anagawid. Huwag nga rod nanang. Ado pa'y kumataramidak ng dinakitin kahit apanawan ni Lena. Kasanumat ngamin nana. Abuso namat kami ng tibagina. Gapo iti kanayon apa nag-overtime na. Intun kwan, nagsakitan. O niyang agsakit? Oy, nasalon at dayto anya. Kita man. Wan mat nga agpaiso anak ko. Narigat mat ano kanayon ti pa nag-overtime mo. Di ka pa'y makarelax mat tan. Apay no rumwar kayo mat ngamin kanile na sagpaminsan. Kanayon nga awisak nana. Ngam kanayon nak mo tapagkadkadan. Makapasakit itinakam. Ay na, no sa baliak lang ata. Talaga adikan panpansinan, Andro. Ala, paspasin siya amla ang antoy gayem mo balasang ko. Kanayon mo't abang pagaak. Kasano ngay ang makabirok iti balasang nga asawaan na. No trabaho balay lang ti obra na. Tinanang mo't. Awan kanyak na itang ibagbagayaw. Wan mat ngamin, Andro. Panawanan tapno adamutan mako na love life mo. No? Nagpardas nga glabas ti aldaw. Ang mga no agbalaw ka, naladaw ton ti amin. Ay, sika talaga, Lena. Ala, agawid kakit din. Ang mga nor-orayin na kan ni tatang mo. Ay,
Kasjay, talaga pagawidan na kasi siya. Di itulod. Oh. Joke. San ka di? Joke ko lang, dayjay. Sige nga rod, nana. Panawan kayo pa ya, tani. Pagaw-awidan nakmatan to'y anak yo. Talaga nasing patabalasang ni Lena anya anak ko. Wala nang. Nabayag kami matan nga gayem. Manipod pa agad adal kami. Ita, agkatrabahuan kami pa'y. Awan ka di pa'y nobyo na anak ko. Awan pa'y nanang. Tanood da. Naistorya na kumakanya ko na. Ado mo tagar-aram kan kwa na. Gamno apay apadang awan pa'y nobyo no. Amang admat no da urayan na nga agaram kan kwa na anak ko. Apay, saan mo ka di akursunada ni Lena? Ala ni nanang, tilay bagbaga na. Nay, awan dakas na no armom ni Lena anak ko. Ay kayat ko unay no iso ti agbalin akayan ayat mo. Nanang, di mo't imbaga kon kada kayo, nga awan pa'y day taabana giti panunot ko. Kayat ko pa'y nga ipaiti amin a panahon ko kada kayo, nanang. Apay, didak ka din kayat ama ka din na. Nay, ay saan mo takas day ti kayat ko asawan anak ko. Pagyamanak, tinalaos apan ang ipatag mo kanyak nga inam. Ang saan mo nga obligasyon nga ipaay kanyak dagiti saan ana ipaay ni tatang mo anak ko. Naragrag sa kakmatlaang numakitak nga adan katakunay-nay mo itibihag. Dumtang to day tananang, hangam no ita. May anak ko mapagserbian kayo. Kaya't ko nga ipaiti amin apakaragsakan niyo, nanang. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Jakman ammo manang Emmy, nga manipod adan puot ko, manipod nakitak ti sakripisyo ni nanang, anagmay sa anang isakad iti panagbiag mi, gapu iti panangpanaw kada kami ni tatang, ingkarik iti bagik, nga ipaay ko amin apakaragsakan ni nanang. Kayat ko nga ipanagnak iti amak, akabaelak nga ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag ni nanang nga uray pinanawan na kami. Amok iti bagik, aday ti agbalbalin alapod tapno makiayan ayatak meten. Amangan ko nak no jakton maipaay ti amin nga atensyon ko iti inak no addanton karelasyon ko. Ne, amangan no saan ka man nga ag-break. Iso nga inlakam kan iti balon ko a sandwich kan juice. Agyaman na Klena. Ngam inton maminsan, di nakton pa kariribukan. Siyak pa mainayon na pampanunutom. Kasta kaka-importante kanyak tapno ammom. Di ko nam siguro. Saan ka napatag kanyak anya? Amok ka napataga kagayim mo. Marignak mo't kat dayta. Iti kabayag tanyag kayem, imposible ajak paila mo dayta. Ay, agyaman nak. Kunak no saan mo amarikrik na dayta. Iso asika, di mo baybayan dayta bagim. Panunutom mo't dagiti mangipatpatagkan ka. Nang runa ni nanang mo. Ala, panawan kan. Paana ko niti table ko. Anam dayta inton break Wen. Ay.
Anya lakit din ni Lena aya. Marikriknak. Saan lang agayim ti pangibilbilangan na kanya. Amo ka na patagak kan kuana. Sa bagay, diakmot mailibak nga damotin marikriknak para kan kuana. Iso na lang ta mabuti nga kamang ipakita iti pudno ariknak para kan kuana. Kabutan ko numadaan kami iti relasyon. Katyak tumay pa iti kapkap na kan na kinasaya at ko akarelasyon na bilang. Diyak kahit ama pasakitak to tirik nana. Nakitak no kasano karigat tinagbalin a sitwasyon ni nanang, idi pinanawan ni tatang. Nariknak no kasano kasakit tinarik nana idi insukat ni tatang iti sa bali a babae. Katyak kahit ama pasamak to daytakan ni Lena. Saan, Apolos? Lena anak kau, itay ka pa'y laapal paliiwan. Apay akaslan naliday ka. Tatang, sa anak ka di anapintas? Naalas ka di ti ugalik, tatang? Nay, saan anak kau? Ngam apay. Apay, tatang. Nay, anya kita ti saludsod na Lena. Ada ka di pagdaldalanam, anak. Apay as anak amaayat ti ayatek. Apay nga uray anya ti aramidak amang ipakita na patag kanyak. Kat di na pulos marik na dayta. Aguray ka man, Lena. Aguray ka. Asino ka di dayta? Kaslam mo kung asino ti dakdak amatam anak kau. Tatang. Ni Andraw. Saan ka na Jack ilibak, tatang. Ni Andrew ngagpayso. Ay ayatek ni Andrew. Ngam apay akas laawan na pulos pa nang ipatag na kanyak. Amom, anak ko. Maawatak ti marikrik na ni Andraw. Nasakit para kan kwa na ti inaramid ni tatang nakadakwadang agina. Di mo ka di madlaw, ngay pampamaysa na ta atensyon na itakan ni nanang na. Tatang. Di maawatak di ta, kaya't nasulnitan dagiti nagkurangan ni tatang na iti inana. Iso akas jay ti kapatag ti inana kan kuana. Ngam tatang, saan mo't sigurong agbalin alapad, nukas pangarigan makirelasyon ni Andrew? Saan aya? Uwan, anak kau. Adakan kuha na amang timbang iti dayta. Ngum saan nga rin nga agpapada ti panunot ti tao. Naskan ang maawatam ni Andraw, tanabayag kayong nga agayam. Masaksakit anak namin, tunggal makitkitak ni Andrew, tatang. Amok nga dakurang kan kuha na. Ngam pilpilitan na akaluban ti amin. Ay. Sapay ko ma. Tadumtang to ti aldaw ama amiris na. Akasapulan na mutlaang ti katakunay na itibiyag. Kat ikarkararag ko asyak to kumaday tatang. Syak to kuma. Nana, naimbagngal daw yo. Ay, kastabot kan kabalasang ko. Naimbag man, ta nakapasyar ka, Lena. Naglutok ngamin iti pansit, Nana. Umay kayo ikan iti pangramanan nyo. Ay na, agyaman akbalasang ko. Ang di mo mat nadano nun ni Andrew. Apay, napananana? Simangpet ka no, tay kaadalan nyo ang naggapu iji abroad. Napan na sinarungkaran, balasang ko. Ni Rico day jay, Nana. Kaadalan mi idi. Nabayag mo't nga minasaan ang nagbakasyon.
Saan mo't ngamin nga imbaga ni Andrew ang mapanggayam iti ayan dari ko? Tasimuro takmot ko ma. Naggiddan kami kuman anapan. Nasa paapimanaw balasang ko. Tapno ad-ado ka no ti oras da nga agin istorya nga gayam. Kasta ka din nana. O sige, pakibagayon to lang arudon apim masyarak. Ay, un balasang ko. Kat agyaman na kitintad mo a merienda. Andrew, napan ka mat gaya may tayan dari ko. Kumusta mo tan ti kaadalan ta idi? Nasaya at kanumot ti kasasad na iji Dubai. Tamay at ti trabaho na ijay. Nabayag kami mo't naging inistorya. Nagmayaton. Kuma, makatrabaho tamot ijayan niya. Kinapudno na. Naibagakan ko anak kayat kumot ti aga-abroad. Kunanamot ni iji kanulangan Dubai ti papanak no bilang. Ha? Kayat mo asawan? Talaga kayat mo ti aga-abroad, Andrew? Wan Lena, tapno mabibit ang makaurnungak ijay. Iti kasta, may paay kung dagiti tartari gagayak ang may paay ka ni nanang. Mabalin mo't dito'y no kayat mo, saan ka di? Nasayaat mo ti trabahom dito ya. May mayat iti balasiw tao Lena. Manula taon nagtrabaho ak ijay, makaurnungak akong adagaws. Kun mabalin kong tupay nga alain ni nanang ijay, kung nanirikaw. Kasta ka di? Naggasat ni nanang mo. Nadaan iti anak akaskan ka. Kan naggasat tumat yagbalin nga asawam. Hanya tamom, ang mga nujay kung tao masarakan tagbalin ni asawak. Ha? No kasta? Damot gayam tarigagay mo ang mga sawa? Kat siyempre mas ipangpangrunak ita ni nanang ko. Nariknak ti kinaliday ni Lena, iti day di agundaway manang Emmy. Uray siyak, nasakit mo tiriknak amang panaw kankwana. Takinagpaisuna, agaya takon kan ni Lena. Ngem napigpigsa ti tarigagay ko ang maipaayan iti narangay a panagbiag ni nanang, aginggat adda payla abiyag. Makauray ni ayat, kinunkunak iti bagik manang. Napagasatanak nga rod iti nagaplayak. Iso ang nakapanakon ijay Dubai. Adumot dagiti naamamok a babae iti lugar a napanak manang. Ngam awan tikas ken ni Lena. Nanang, kumusta kayon? Naalayo ka di mo't lang dagiti impaw it ko a package? Kasta mo't ang timpaw it ko a kwartayaw? Ay na, uwan anak ko. Agi amanak Naikak mo't tandaan tem kan dagiti kasinsin mo. Maragsakan dalaunay anak ko. Kahit di para ka ni Lena ngay nanang. Naitadyo ka di mo't lang. Wan, madlaw analitay lakta ni Lena. Mailiw kanukan kan, anak ko. Oray siyak mo't ananang. Kailiw kayo amin dita Pilipinas. Nagananad ka dita Di mo unay abuswan ti bagim iti trabaho. Di kayag danag nanang. Nasayati ka sa saad ko dito.
Kasladak mutlaang di ta kaadwa nakatrabahuak kat kailyan tayo mutlaang. Dagiti nga rudad duma, adda ditoyin dagiti pamilyada, oray dagiti anak da. Dito'y dan agad adal. Ay, good, kasta ka kumamot anak ko, no adda kumamot ng pamilyam. Ay, kaano nga taaya. Magagaran ako na makakita mo at kadagiti agbalin nga pukok. Di kay agdanag nanang, umadanin. Ha? Ay, agpaiso anak ko. Ay na, agyaman na, ta nakapagpanunot kamot laangan. Uy, nanang, yamamok to kada kayo inton agawidak dita Pilipinas. Mailiwak matunayin ka ni Lena. Tamo siguro ni nanang at dan nobyak dito Dubai. Di na mo nga dalang iti lugar mi ti babae nga ipatpatag kunay. Sapay la kumatasaan pa anala daw ti amin. Naipaikon ka ni nanang ti tartari gagayak abiyag para kenkwana. Panawon mo tentap no panunutak ti para kanyak. Kat aramidak ti amin. Tapno sana maipada ni Lena kaninanang. Ay, Diyos ko. Tulungan nak. Ni Lena ti kahit kung agbalit na katakunay-nay ko ititong palbiyag. Sapay la kumata mauray nak. Apaman niyag bakasyon nak. Ipodnukon kan kuha na tinalaw sa panagayat ko. Kat naaklon naklakit day. Ikalay sakton adagaws. Lena, anak ko. Talaga ka din nga awanan ti panggap mo makiasawa. Tatang, amoy umot no asino ti ayayatak nga aging gaita saan ka di? Amaw, anak ko. Ngam narigat ti mang namnamalatan. Kasanaw no nakabero kan itasawaan na iti abroad ni Andraw. Di pa ikit na paay kan anak ko. Sana bali, tatang. Uray anya ti mapaspasamak. Nakasaganaak. Agtalinaad data ti panagayat ko kani Andrew. Ay, talagang ayatong ngarod ni Andrew, anak ko. Sapay la ko mga rugtasan kantong agbalin ang nakakaase iti udin na. Awan imposible iti Diyos, tatang. Kanayon ko nga ikararag. Asapay la kumata na saya at tulat ti agbalin akasasaad mi kani Andrew. No talaga saan ada kami ti para iti tunggal maysa. Nakasagana ak amang aklon iti amin. No naragsaklakit din ni Andrew, iti agbalin akagasat na. Naragsak ak tumutan para kenkwana. Ay na, nagadumanan ti nagregreg a bulbulong diti arubayan. Agwalisak man kiti. Asino nga ti umawawag? Number laang mo ti agparparang. Sungbatak man laang. Hello? Asino da itoy? Hello? Kumusta ti kapintasan na babae diti lubong? Ha? Andrew?
Sika ka di daytoy? Apay, at akad-ekspektara masabali pa yung umawagin ka? Awan, nakla-ataklaang. Kumusta kan? Kaano kang agbakasyon? Itan, no kayat mo? Mailiwak una yun kan kalena. Talaga saan ka pailangan nagbaliw? Napintas ka latta. Kasano nga mom? Nabayag asanta nagkita. Sika talaga. Bulaan nakmanan. Ay ayatan ka, Lena. Ha? Anya ti? Kunam? Andrew? Kunak, ay ayatan ka. I love you, Lena. Ibagak to ti sungbat ko. Inton addakan dito lugar tayo. Di ibagam nga ruden. Kunak, inton addakan ton dito. Narudan dito eh. Ha? Andrew? Ada ako dito eh. Si Mang Putakon. Ita, mabalin ka di ama-amuan ti sungbat mo? I love you too, Andrew. Nabayagan. I love you, Lena. Kat pasensya ka no ita lang ipudnok ti marikriknak para kan ka. Andrew. I love you, Lena. Katanga imbalikas mo nga ayatan nakmat. Agkalay satan iti kabiitan apanawan. Happy ending. Dayta ti pakasaritaan mi ken ni Lena manang Emmy. Nagkalaysa kami nga rod, apaman nga inaklonnak. Nagasatak tauray nagduadwaak iti bagik, ken uray no nabayag, sakon to nayebkas ti panagayat ko ken ni Lena, na uray naklatta. Podno gayam tay kunada, ano talaga ada kayo tinaitani para ititunggal maysa? Uray anya pay dagiti lapad adumteng, da kayon tulatta ti agkagasat. Kasta tinapasamak kada kami ken ni Lena. Ita, ada kami dito'y Dubai asang kapamilya. Ada meten dua nga anak mi manang Emmy. Kat kadwa mi meten dito'y tipatpatgak unay nga inak. Agyaman iti Diyos, taadaan akon itinaragsak a pamilya. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Andrew. Andrew, pagayam ko, naragsakak para kan ka. Amok no kasano karagsak ti marikrik nam ita, tanapasama kan amin at tartarigagayam iti biyag. Nagasat ni nanang mo, tanaadaan iti anak akasken ka, ken nagasat kamat, tanaadaan ka iti nasingpet, ken managayat nga asawa. Sapay ko ma tagtultuloy ti kinaragsak ti pamilyayo, sa di man ti ayan nyo ita. Alakastan, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak
Paris kadagiti tugu iti danal ti biag